Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. 1978 елда миңа сығышы менән Хайбулла районының Аккар авылынан запастагы подполковник Радимир Әхмәт улы Юлдашбаев бала сагында үзе шаһит булган бер вакыйга турында һөйләне. Һугыштан һуңгы елдар Радимир агайның атаһы кунак кыйган. Ишгали курайсы мәҗлес күрке. Ярһып курайында уйнай. Бию көйдәренә күсә, бергә төшәләр. Хакһыҙыраҡ берәү самаһыҙ ҡулын һелтәп бейеп ҡурайын һындыра. Шунда Ишғали ҡурайсы йөрәк һынып, ҡурайымды һындырғансы үҙемде үлтерһәң ни була ти. 1984 йылда ҡурайға арналған бер мәҡәләмдә ошо ваҡиға тураһында ла яҙып үткәйнем. Мәшһүр ҡурайсы Ишмулла Дилмөхәмәтов уҡыған икән. Ҡустым, иғтибарлы икәнһең, беҙгә һинең менән һөйләшеп ултырырға кәрәк тине. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы күптә үтмәй, Ишмуллағай яҡты донъянан китеп барды. Үҙе менән бер тапҡырҙа махсус һөйләшеп ултырырға тура килмәһә лә, йылдар үткәс, Ишмулла ағайға арналған мәҡәләләр яҙырға, телевизион тапшырыуҙар әҙерләргә насип булды. Йәш ҡына баланы нисә йәштән ҡурайҙа өйрәтергә мөмкин тип һорайҙар. Яуап, мәшһүр ҡурайсыны тәрбиәләгән Ишғали олатайҙың методикаһында. Ул улына бәләкәй сағынан уҡ ҡурай тоттороуҙы үҙ маҡсат итеп ҡуймаған. Үпкәләнеген мәғәнәле йөрәккә көс төшөү мөмкин. Шул уҡ ваҡытта бәләкәй бит әле тип еңел-елпе йыр йырлатмаған. Оҙон көйҙәр өйрәтеп, ысын моң тәрбиәһе биргән. Бер вакыт хәтеремдә, минең олатайым шулай бер туй үткәрҙе. Ул туй бит инде бәләкәй генә. Өйдә була ошондай туйҙа ул вакытта араҡы фәлән булмай, матур гына туй үткәреп ултыралар. Беҙ уйнап йөрөгән балалар инде, Ишмулла йүгерешеп уйнап йөрөгән ялан аяҡ балалар инеп ишек төбөндә торабыҙ. Ишҡалағай ҡурайына тәҙрәләр зыңғырлап тора. Теге бәләкәй генә өйҙөң әйтергә кәрәк урындағы һинкеп тора. Шул ҡәҙәр уйнай. Фәйрүзә еңгәй бик зур яҡшы яраусы булды. Шунда ултырған хатындар, ирләр һоранылар инде Фәйрүзә еңгәйгә, «Я йырла әле». Был Фәйрүзә еңгәй Ашҡаҙарҙы йырланы. Ашҡаҙарҙан йырлағайны. Кем әйтте инде, беҙ малайлар теҙелеп тора, шунда 4-5 малай ишек төбөндә. Ишҡалағай братып ыннаны ла, Ишмулла бер йырлап ебәр әле. Был әсе тауыш белән Таштуғайҙы йырлап ебәрҙе. Бөтөнөбөҙ шунда хайран ҡалдыҡ инде. Үткән быуаттың 30-нчы йылдарында Ишғали Дилмөхәмәтов һөргөндә булып ҡайта. Сәбәбе, ул революциянан һуң халҡының яҙмыш өсөн яуаплы мәлдә боҫоп ятмай. Мына Шөкәрә восстаниеһында ҡатнашып, ошондағы халыҡ күп ярҙам иткән исеме белән атайҙа үҙенең иленән мәхрүм итеп ситкә ҡыуалар. Оренбур облысында, или Ҡаҙағстанда, шул тирәлә Орский аръяғында бер 2 йылдан ашу йөрөп ҡайттылар. Ишмулла ул ваҡытта бик күп әйтергә кәрәк. Башҡортса ғына түгел, ҡаҙаҡса, русса бик яҡшы белеп нитеп ҡайтҡайны. Фәйрүзә еңгәй ул ваҡытта ҡаҙаҡса һөйләйне. Ул бер нисә йыл буйы ҡаҙаҡса һөйләп ыҙаланы. Ишҡали ағай бер ваҡытта ла үҙенең телен ул нитмәне, боҙманы. Һәйбәт, һәр ваҡыт шулайтып йөрөнө. Әйтергә кәрәк, Ишмулла шунда бергә атаһы белән мал көтөп, Ҡаҙаҡ далаһында, Оренбур далаһында әсәһе белән михнәтте әҙ күрмәгәндәр, күрәһең. 1943 йылда Баймаҡ колхоз-совхоз театры артистары Яҡуп ауылында сығыш яһай. Сығыштарынан һуң урындағы таланттарҙы тыңлайҙар. Һәм Ишмулланы үҙҙәре менән китергә өгөтләйҙәр. Берҙән үҫмер иҫ талантлы. Икенсенән, театрда эшләгән ирҙәр һуғышҡа киткән, ирҙәр ролен башҡарырға кеше юҡ. Атай фронтта, әсәй нихәл итһен, улының ынтылышында тойғандар, риза була. Баймаҡ театрында Ишмулла талантлы халыҡ йырсылары Биби Камал Мәһәҙиева һәм Ғашүрә Ирназароваларҙан күп өйрәнә.
Монан да бигерәк инде мәшһүр курайсы Хәмит Әхмәтов йогынтыһында Бөрьян ырыуы курайсылары мәктәбен үтә. Бөтен халык Хәмит агайдың уйнаганда шундай хокланалар. Чөнки ул аның шикелле әле республикада ул заманда әле юк ине курайсы. Курай яраман сөргән бит. Әйе. Оның курайларының юанлыгы, может, бәлки хәзер дә хакланалыр. Ул үзлегән сакта, ул күкрәккә һалып, әнгә һалып уйнаганда, күзләреннән аның ысқын ысып, шундай бер ниндәй микрофонһыз сәхнә ярып уйнай ине. Менә агайым аларды күреп, хокланып үсеп, аның өлгөһен алып, шуның буенча уйнанып. Ишмулла Дилмөхәмәтов Башкортстандың Советтар Союзының абруйлы делегациялары составында Францияла, Италияла, Германияла, Афганстанда, Пакистанда, Японияла һәм башка дөньяның ямгыһы 50-нән ашу илендә сыгыш яһап, был илдәрнең халыктарын башкорт сәнгатенә әсир итте. Ишмулла агай асылда башкорт моңы илсеһе булып, дөньяның бөтә кыткаларында гидеп сыкты. Парижда бөтә дөнья халыклары мәдәнияте күргәзмәсе залында сыгышка әзерләнгәндә әйткәндәй, бында 1925 елда Йомабай Исәнбаев сыгыш яһаган. Сыгыштар өчен җаваплы Франсуаза Грюнд ханым концертты Ишмулла Дилмөхәмәтов башлаһын. Ул сәхнәгә сыкһа, моңы залга һыймай Урал таударына алып китә дип әйткәне билдәле. Башымдагы түбәтәемдә 150 һум биреп һорайдар, сит яктарда матур йөрәһәң, кем балаһы дип һорайдар дип йырлана башкорт халыкларында. 20-нче буаттың иң мәшһүр курайслары исәбенә ингән Ишгали Ишмулла Сайфулла Дилмөхәмәтовтарның шәҗәрәһе менән кызыкынып, архивка мөрәҗәгать итәргә туры килде. Башкортстан Республикаһы Юстиция министрлыгының ЗАГС идаралыгы архивында шундай мәгълүмат бар. 1901 елның 1 февралендә Оренбур губернаһы Орское өйәде Якуб авылында Шәмсетдин һәм Хөснямал Дилмөхәмәтовтарның гаиләһендә ир бала дөньяга килә, Ишгали дип исем кушалар. Игътибар итәйек, Ишгалинең фамилияһы Дилмөхәмәтов. Күрәһең, дингә кире мөнәсәбәт аркаһында һуңгарак фамилия үзгәргәндер. Якуб авылының метрикалары арасында Шәмсетдин Дилмөхәмәтовтың исеме осраманы. Шул ук вакытта
1868-1870 еллардағы метрикалары юк. Демәк, Шәмсетдин Динмөхәмәтов 1868-1870 еллар аралыгында туган дип аралашырга мөмкин. Башкортстан Республикаһы Үдәк дәүләт тарих архивында һакланган 1759 елгы 10 ревизия материалларында Оренбур губернаһы, Оренбур өйәде 1 Башкорт кантоны 3 йортка караган Якуб авылында Динмөхәмәттең исеме теркәлгән. Уга 11 яшь була. Демәк, 1742 елгы. Ошо ук материалларда Динмөхәмәттең атаһы Әл-Мөхәммәд Габбас улы Янгулов һәм әсәһе Сәлимә Юламан кызы теркәлгән. Атаһына 40, әсәһенә 39 яшь була. 1716 елгы 7 халыкты исәпкә алу материалларында Оренбур губернаһы, Оренбур өйәде 9 Башкорт кантоны 1 бүлек Туңгаур волосы старшинаһы Юмагужа Дәүләтбирдин командаһы Максут авылында 21 яшьлек. Тимәк, 1795 елгы Габбас Янгулов теркәлгән. Ошонда ук Габбастың атаһы Янгул Максутов, Янгулдың улдары һәм бер туган агай-энеләре хакында ла мәгълүматлар бар. Янгулдың Якуб, Абдулла, Әбүбәкер, Габбас, Әхмәр, Гайса, Әхмәт исемле улдары була. Улар барыһы ла нәҫел дәвам итә. Хәзерге Ялайыр районы Якуб авылының атамаһы Янгул Максутовтың өлкән улы 1777 елгы Якубка бәйле. Шулай ук Максуттың Янбай, Янгул, Мөхәммәд Шәриф, Сөләйман, Янгилди атлы улдары теркәлгән. Янбайдың икенче улы Ишмулла йорт йөҙбашсыһы була. Борынгы тарихка мөккибән булган мәшһүр Курайсы Ишгали бәлки тап шул олатаһы хөрмәтенә өлкән улына Ишмулла дип исем кушкандыр да. Хәзерге Ялайыр районының Сәлим авылының исеме Максуттың Янгилди улынан туган 1787 елгы Сәлимян исеменә бәйле. Аңлашыла, Якуб һәм Сәлим авылдарына Максут авылы кешеләре нигез һалган. Был авылларга исем биргән Якуб һәм Сәлим иһә ике туган агайыны. Башкортстан тарихы буенча материалларда 1735-1740 еллардагы башкорт ихтилалы етәкчеләренең береһе 1737 елның башында кулга алынган Килмәк Нурушевтың, әлбиттә, батша караттарының басымы астында ихтилалда әүдем катнашучыларны ярлыкка ухрап Өфөгә килергә, асылда баш алырга сакырып язган хатында Туңгаур ырыуынан Максут батырдың да исеме телгә алына. Бындай дәһшәтле осырда Батыр дигән исемгә лаек булып Максут Батыр атлы булып йөрер һәм караттарның аяусыз язалавы һөҗүмтәһендә язылган хатта исеме телгә алыныр өчен ниндәй батыр булырга кирәк. Яшәгән елдары һәм халык алдындагы абруе буенча авылга исем биргән Максут һәм 1735-1740 еллардагы башкорт ихтилалында иленең азатлыгы өчен ян аямай алышкан Максут Батыр бер үк кеше булуы бик ихтимал. Бәлки Ишмулла Курайының дәһшәтле оранында данлыклы Максут Батырның һәм башка олаталарының ханмат рухы сагылалыр. Башкорт тарихының 1000 ел язмасыһы Курай бәхәскә мохтаҗ түгел, шулай да бер факт килтерәйек.
Казан қаласының 1000 еллыға айқанлы нәшір ителгән Татарстан халық рухы китабында ғөрф гадәттәр бүлеге мәшһүр курайсы Башкортстанның халык Рәсәй Федерациясының атказанган артисты Салават Юлаев исемендәге премия лауреаты Ишмулла Дилмөхәмәтовтың курайда уйнап төшкән фотоһы менән асыла. Бирелеп уйный курайсы. Бүтә кыяфәтеннән рух бөркелә. Кем икәне күрһәтелмәгән. Татар, рус, инглиз телләрендә сыккан был матур, күҙнең явын алып торган басманы караган халыктың күбеһе әлбиттә 1984 елда 56 гына яшендә гомере фажигали өҙөлгән мәшһүр курайсы Ишмулла Дилмөхәмәтовты белмәй. Милли киемдә төшмәгәс, милләте лә күренмәй. Был фотола татар халкының ғөрф гадәттәрен, дөресрәге Татарстан халкының рухын кәүдәләндерүсе символды күрә. Был күренештең икенче ягы ла бар бит әле. Казандың 1000 еллыгына арналган Татарстан халык рухы китабында Ишмулла Дилмөхәмәтовтың фотоһының басылуы асылда Казан тарихында курайсы булмауын тану бит ул. Ишмулла Дилмөхәмәтов 1943-1949 елларда Баймак колхоз-совхоз театрында артист булып эшләй. 1949-1952 елларда Совет армиясында хезмәт итә. 1953-1966 елларда Башкорт дәүләт драма театрында артист булып эшләй. Һәм 1966 елдан 1954 елга тиклем вафатынаса Башкорт дәүләт филармониясында эшләне. Ишмулла агай халыктан айрылманы. Шуның өчен дә аны халык бик якын күрде. Ул ысын мәгънәсендә халык музыканты булып калды. Шул ук вакытта югары профессиональ кимәлдәге эстрада артисты лайыны. Ишмулла агай борынгы курайсыларның айрылса бер халаты импровизаторлык отталыгына ия иде. Ул сыгарган таш туры, курайсы егеткә, кара кашлы һылыу кыз, хайра харахан дугасы мерләрен күптәр халык иретеп белә.
Тауған яқтарға Көтмәгәндә дигәндәй, Ишмулла агайның мәшһүр композиторыбыз Заһир Исмәгыйлев менән бергә эшмәкәрлегенең емеше буларак Урал илчеләре Акмулла, Кам түрә операларына либреттолар язуы. Уның талантының тагы бер балкышы булды. Ул кешене мин Курай сыйтып та академ театрда артист итеп тә белә идем. Ләкин бер вакытта ла аның кулыннан либретто килеп сыгар икән, бер дә шуны белмәй торган. Ул аның бер көндә аның тавышы бик нейне, йомшак шундай. Заһир агай, менә әле бер нәмә яздым бит, алып карайм әле һиңә дип әйтеп килде бул миңа. Нинди генә иҗади планнар кормаһын, уларда боемга шармаһын. Ишмулла агайның тормыш юлдашы Башкортостандың аткаланган артисе Әниса Дилмөхәммәтова тогыры таянысы булды. Бұл талантлы гаиләлә Башкортостандың халык артисе Шәүрә Дилмөхәммәтова үсеп сыкты. Ишмулла агай 56 гына яшендә иҗадының күкрәп сәскә аткан мәлендә арабыздан китте. Юл фаҗигаһы моң шоңкарының гомерен узды. Ишмулла агайның таланты, фантазияһы менән милли батырыбыз Салават Юлаевтың туган илгә сикез һөю тойгылары менән угарылган Уралым шигыре һәм башкорттың асылын аса торган көйдәребезнең береһе 1000 елдан ашу тарихлы Сыңрау тырна көйе бергә кушылып, илаһи бер сәнгать әсәре дөньяга килде. Уның бу йыры туган халкына васият булып яңгырай. Кызарып кояш калакканда, айырап карышлай кыштарың. Төньярып кояш батканда, айырап бата кыштарың. Hinne makta yırlarım, hinne dalına yarlarım. Hin bitminin etiyagım, hinne hüye yüreğim.